Soldati. Saluto, saluto, ciao. Arbitro! Sì. Sì, sì, chiaro, preciso, rapido, ragazzi, capite, è finita, torno a casa. dai, dai! Meno male che gli allenatori dovrebbero essere educativi e non scherzare. Immagini la conferenza stampa post partita. Tonami quel poco. Tonami quel poco. Quelli de goma. Sbaglia, sbaglia. Scusa.